Yoksa duymadın mı kanalın muhteşem izleyicileri? Hoş geldiniz. Uçağa binen, istisnasız herkesin aklına aynı soru gelmiştir. Ya düşerse ne yaparım? Bu sorudan yola çıkarak size bugün uçaktan korkmayanları daha cesaretlendirecek, korkanları ise biraz rahatlatacak uçak kazasında hayatta kalma yollarını anlatacağız. Not: bu videonun sonunda bir bulmaca var. Bakalım kimler çözebilecek? Hadi o zaman başlayalım. 7 numara. Dumandan kaçının. Sıcak hava yukarı çıkar. Bu fizik kuralını düşünerek uçaktaki dumandan korunmak için uçak koridorunda emekleyerek yürümek aklınıza gelebilir. Ancak o panikte herkes ayağa kalkıp koşuşturmaya başlayacağı için kalabalık yüzünden yerde ezilme riskiniz olabilir. Bu yüzden uçak tavanından çıkacak olan maskeyi takıp olabildiğince aşağı eğilmeniz ve yerinizde oturmanızda fayda var. 6 numara. Acil çıkış kapıları. Hostesler acil durumlarda ne yapılacağını anlatırken pek de dinlemiyor, "Aman düşerse zaten ölürüz" diyorsanız yanılıyorsunuz. Az bile olsa hayatta kalma ihtimaliniz var ve doğru şeyleri yaparak bu ihtimali arttırabilirsiniz. Örneğin hostesler size acil çıkış kapılarının yerini gösterdiğinde onları dikkatlice dinleyin. 5 numara. En güvenli oturma pozisyonu. Hayatta kalmak için ilk önce boynunuzu korumanız gerek. Boynunuz kırılırsa ölürsünüz. Bu yüzden herhangi bir tehlike anında kemerinizi takmalı ve boynunuzu koruyacak şekilde pozisyon almalısınız. İkinci en önemli şey ise elleriniz. Diyelim ki uçak düştü, hayatta kaldınız. Bağlı kemerinizi açıp oradan kaçmak için ellerinize ihtiyacınız olacak. Bu yüzden boynunuzu ve ellerinizi olabildiğince sağlamda tutun. 4 numara. Eşyalarınız. Hostesler bazı eşyalarınızı koltuğunuzun altına koymanıza bir şey demeyebilirler. Ancak ayaklarınızı uzattığınız kısmı boş bırakmanızda fayda var. Tehlike anında işinize yarayacak can yelekleri koltuk altında bulunur. Ve eğer oraya bir bavul yerleştirirseniz kaza anında sıkışıp size zaman kaybettirebilirler. Uçak düştüğünde en çok ihtiyacınız olacak şey zaman olacaktır. Çünkü herhangi bir patlamaya karşı hızlı olmalı ve o alandan acilen uzaklaşmalısınız. 3 numara. Kesici aletler. Uçağa bindiğinizde etrafınızda kesici veya delici herhangi bir eşya bulundurmamaya özen gösterin. Sivri uçlu kalemler, anahtarlık, keskin uçlu kolye veya küpeler. Hepsi uçak savrulmaya başladığında tehlikeli birer silaha dönüşürler. Çünkü oradan oraya savrulurken aniden boğazınızı kesip ölmenize sebep olabilirler. 2 numara. Cenin pozisyonu. Tehlike anında uygulanması gereken 2 oturma pozisyonu vardır. Eğer ön koltuk size çok yakınsa ellerinizi birleştirerek yüzünüzü koltuğa dayamak. İkincisi ise cenin pozisyonu alarak dizlerinize doğru eğilip ellerinizi bileklerden kenetlemek. Araştırmalar bu acil durum önleminin işe yaradığını kanıtlıyor. Kolombiya'da düşen Brezilya futbol takımına ait uçakta 77 kişiden 71'i ölmüştü. Hayatta kalanların ise hepsi cenin pozisyonunu uyguladıklarını söylemişlerdi. 1 numara. En güvenli koltuk seçimi. Bunu birçoğumuz büyük ihtimalle bilmiyor. Çünkü bize bunlar okulda hiç öğretilmedi. Ancak araştırmalara göre uçağın kuyruk kısmında oturanlar, ön kısmında oturanlara oranla %40 daha fazla kurtulma şansına sahipler. Bunun sebebi herhangi bir düşüş esnasında uçağın yere ilk önce burnunun çarpacak olması. Yani çok para verip en önde first class'ta oturanların aksine ekonomi sınıfı hayatta kalma konusunda 1-0 önde. Bizden bugünlük bu kadar. Peki siz uçağa binmekten korkuyor musunuz? Ve bu ipuçlarını faydalı buldunuz mu? Yorumlarda bizimle paylaşın. Şimdi sırada bulmaca var. Ama önce kanalımıza destek vermek için abone olabilir ve bizi Instagram, Facebook ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yarınki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bu yüzden
yüzden uçak tavanından çıkacak olan maskeyi takıp olabildiğince aşağı eğilmeniz ve yerinizde oturmanızda fayda var. 6 numara. Acil çıkış kapıları. Hostesler acil durumlarda ne yapılacağını anlatırken pek de dinlemiyor, "Aman, düşerse zaten ölürüz" diyorsanız yanılıyorsunuz. Az bile olsa hayatta kalma ihtimaliniz var ve doğru şeyleri yaparak bu ihtimali arttırabilirsiniz. Örneğin hostesler size acil çıkış kapılarının yerini gösterdiğinde onları dikkatlice dinleyin. 5 numara. En güvenli oturma pozisyonu. Hayatta kalmak için ilk önce boynunuzu korumanız gerek. Boynunuz kırılırsa ölürsünüz. Bu yüzden herhangi bir tehlike anında kemerinizi takmalı ve boynunuzu koruyacak şekilde pozisyon almalısınız. Uçağa bindiğinizde etrafınızda kesici veya delici herhangi bir eşya bulundurmamaya özen gösterin. Sivri uçlu kalemler, anahtarlık, keskin uçlu kolye veya küpeler. Hepsi uçak savrulmaya başladığında tehlikeli birer silaha dönüşürler. Çünkü oradan oraya savrulurken aniden boğazınızı kesip ölmenize sebep olabilirler. 2 numara. Cenin pozisyonu. Tehlike anında uygulanması gereken 2 oturma pozisyonu vardır. Eğer ön koltuk size çok yakınsa ellerinizi birleştirerek yüzünüzü koltuğa dayamak. İkincisi ise cenin pozisyonu alarak dizlerinize doğru eğilip ellerinizi bileklerden kenetlemek. Araştırmalar bu acil durum önleminin işe yaradığını kanıtlıyor. Kolombiya'da düşen Brezilya futbol takımına ait uçakta 77 kişiden 71'i ölmüştü. Hayatta kalanların ise hepsi cenin pozisyonunu uyguladıklarını söylemişlerdi. 1 numara. En güvenli koltuk seçimi. Bunu birçoğumuz büyük ihtimalle bilmiyor. Çünkü bize bunlar okulda hiç öğretilmedi. Ancak araştırmalara göre uçağın kuyruk kısmında oturanlar, ön kısmında oturanlara oranla %40 daha fazla kurtulma şansına sahipler. Bunun sebebi herhangi bir düşüş esnasında uçağın yere ilk önce burnunun çarpacak olması. Yani çok para verip en önde first class'ta oturanların aksine ekonomi sınıfı hayatta kalma konusunda 1-0 önde. Bizden bugünlük bu kadar. Peki siz uçağa binmekten korkuyor musunuz? Ve bu ipuçlarını faydalı buldunuz mu? Yorumlarda bizimle paylaşın. Şimdi sırada bulmaca var. Ama önce en önemli şey ise elleriniz. Diyelim ki uçak düştü, hayatta kaldınız. Bağlı kemerinizi açıp oradan kaçmak için ellerinize ihtiyacınız olacak. Bu yüzden boynunuzu ve ellerinizi olabildiğince sağlamda tutun. 4 numara. Eşyalarınız. Hostesler bazı eşyalarınızı koltuğunuzun altına koymanıza bir şey demeyebilirler. Ancak ayaklarınızı uzattığınız kısmı boş bırakmanızda fayda var. Tehlike anında işinize yarayacak can yelekleri koltuk altında bulunur. Ve eğer oraya bir bavul yerleştirirseniz kaza anında sıkışıp size zaman kaybettirebilirler. Uçak düştüğünde en çok ihtiyacınız olacak şey zaman olacaktır. Çünkü herhangi bir patlamaya karşı hızlı olmalı ve o alandan acilen uzaklaşmalısınız. 3 numara. Kesici aletler. Yoksa duymadın mı kanalın muhteşem izleyicileri? Hoş geldiniz. Uçağa binen istisnasız herkesin aklına aynı soru gelmiştir. Ya düşerse ne yaparım? Bu sorudan yola çıkarak size bugün uçaktan korkmayanları daha cesaretlendirecek, korkanları ise biraz rahatlatacak uçak kazasında hayatta kalma yollarını anlatacağız. Not: bu videonun sonunda bir bulmaca var. Bakalım kimler çözebilecek? Hadi o zaman başlayalım. 7 numara. Dumandan kaçının. Sıcak hava yukarı çıkar. Bu fizik kuralını düşünerek uçaktaki dumandan korunmak için uçak koridorunda emekleyerek yürümek aklınıza gelebilir. Ancak o panikte herkes ayağa kalkıp koşuşturmaya başlayacağı için kalabalık yüzünden yerde ezilme riskiniz olabilir.